Fils intrépide de la sage Thémis, c'est malgré moi que je t'attache sur ce roc avec des nœuds d'acier que tu ne peux pas vaincre. Ici, plus de regards et plus de voix humaines. Rien que les rayons du soleil sur ton visage brûlé. La nuit sera ta joie sous son manteau d'étoiles, et le jour, ta douleur en dégivrant l'aurore. Douleur sans fin. Ton sauveur n'est pas né. Voilà ce que l'on gagne à trop aimer les hommes. Dieu qui n'a pas craint les dieux pour honorer les hommes, tu as brisé la loi. Voilà ton châtiment. Rester sur ce rocher, sans repos, sans sommeil. Là, tu pourras gémir et pleurer pour toujours. Mais tu ne plieras pas la volonté de Zeus. Il a la cruauté de tous les jeunes rois. C'est ce que j'ai donné de ma main au mortel qui me vaut d'être là, accablé de malheur. Le feu que je portais au creux de ma férule est la source des arts et de la connaissance. Voilà quelle est ma faute. Voilà mon châtiment. Me voilà attaché à la face du ciel. Moi, l'ennemi de Zeus et de ses courtisans, enchaîné pour avoir trop aimé les humains. Quel courage! La douleur ne te fait pas plier. Tu parles librement, et j'ai grandement peur que jamais tu ne trouves un port dans la tempête, car le fils de Cronos a le cœur inflexible. Oui, je sais qu'il est dur, et que sa loi est tout. Mais un jour, il pliera sous les coups que je dis. Sa colère apaisée, il cherchera alliance, et son impatience rencontrera la mienne. Dis tout, les raisons de la colère de Zeus et de ce châtiment ignoble et dégradant, si les mots ne sont pas pour toi une blessure. J'aime mieux raconter les malheurs des humains. Ils étaient des enfants, j'en ai fait des adultes. Je ne les juge pas, mais c'est la vérité. Voilà de quoi je pense. Ils me sont redevables. Ils regardaient sans voir, écoutaient sans entendre. Comme un songe, ils vivaient dans une vie absente. Ils ne construisaient rien, ni en bois, ni en pierre. Ils vivaient sous la terre, comme des fourmis grouillantes, éloignés du soleil dans des grottes obscures. Ils étaient incapables de prévoir les hivers, ni le printemps en fleurs, ni l'été des récoltes. Ils agissaient sans conscience de leurs actes, jusqu'au jour où je leur ai livré les secrets du lever et du coucher des astres, la science suprême du nombre, l'écriture, mémoire et mère des arts. Pour leur épargner les travaux trop lourds, j'ai mis les bêtes à cornes sous le joug et les chevaux qui font la richesse et l'orgueil. Et j'ai fait les bateaux qui sillonnent les mers. Et moi, qui pour les hommes ai conçu tout cela, je ne peux aujourd'hui me libérer moi-même. Il y a un malheur qui te rend fou. Ton esprit est comme un médecin malade, désespéré de ne pouvoir